Ilulissani qimussertartut akornanni kinguaariit tulliittut oqaatigineqarsinnaasut Avannaata Qimussersuaqarnissaanut apriilip aappaani Uummannami pisussamut maani Ilulissani arfininngornermi marsip tallimaani tallimat angupput. Qimussertut 19-it unammipput. Villy Siegstad ukiut 41 peqataasariarluni uniinnarpoq aallarnermi ilaquttoorami. Ajugaavoq Minik Olsvig Svendsen kilometer 35 missaanniittut ingerlaarlugit 1 time minutsit 29 sekundillu 52. Ingerlaarnini ima oqaluttuaraa. Aallarnerlulaaraluarlunga kingulliit ilaanniillunga aallarama taava kisianni aqqutaani saneqqugakkit tamarmik. Kamalaarsimasorujuk nummer 2. Qanoq unammitigaasi? Kaajallaqqammerluta siullinngorpunga nalluarsummi utimut. Taava sinnera siulliuinnarpunga. Aatsaat ajugaarnerpit? Suu, aatsaat ajugaavunga. Qanoq ippa tassa Avannaata Qimussersuanut Uummannamut ilaasussanngorluni qanoq ippa? Nuanni. Siorna ilaasussaagaluarama toqorartaarnikuugama ilaannginnama Qeqertarsuarniilluta. Massakkut eqqissiilluni imaallaammat misigeqqissuara. Eqqissivillutit ingerlaarpit? Naamik, sukataarnalaarpoq. Kisianni nuannerpoq. Uummanniarnissat pissanganaq. Suu, pissanganaq. Suleqatiga aamma anngukkami ataaseq. Nuannissaaq. Avannaata Qimussersuanngoriataarsinnaassasoraat? Asuki, immaqa naluara. Pissanganaq. Suu, pissanganaq. Pilluarit. Qujan. Avannaata Qimussersuanut anguniutitsinermik aaqqissuisut Qimussersaq 71-ip pilersaarutai malillugit ingerlasoqarpoq. Pilersaaruteq malillugu ingerlasoqarpoq. Qujanartumik. Anguniunnermi siulliit tallimat Uummannami apriilip aappaani pisussamut anguttut pillugit ima oqarpoq. Taakkua siulliit tallimat imaat, inissisimasarneri aamma imaat aqqutaa annertungaatsiartarpoq una takigami imaattoq kimmut nalunartarpoq kikkut allat siullinngoqqissanersut. Taamaat uku imaat attuumaannagassappasikkamik siulliit pingasut. Apriilip aappaani tassa Uummannami Avannaata Qimussersuaqartussaavoq. Peqatigiiffimmi qanoq piareersimatigivisi? Kattuffik suleqatigeqqinnaarlugu massakkut ingerlaarpugut. Naammassivinneqanngilaq suli taanna avannamukarnissaq, kisianni tassa pilersaarutit ullut tamangajaasa tusarpagut, allanngortoqarpat aamma taakkua tusartuaannarpagut. Iluatsilluarisi. Qujanaq. Uku Avannaata Qimussersuanut Ilulissanit angupput. Tassalu nummer 1 taaneqareersoq Minik Olsvig Svendsen, 1 time, minutsit 29, sekundillu 52. Nummer 2-uvoq Niels Davidsen, 1 time, minutsit 32, sekundit qulaaluat. Nummer 3 Angerlaq Quist, 1 time, minutsit 33. Nummer 4 Bror Madsen, 1 time, 34 minutsit, sekundit 19. Kiisalu Kim Hansen, nummer 5-iuvoq, 1 time, 34 minutsit, sekundillu 54. Nipilersukkamik akunnilissuugut Ilulissarmiup Simon Iversenip nuannersuliaa qimussertartunut nersorinnissut assitalerlugu tusarnaariartigu. Kalaallit Nunatsinni qimmeqarfinni atugajuartuartoq maannakkumut sukkanniuttarneq qimussimi qaqugumut atagili pingaartitaalluni. Aallanaqami aaku tusaasigit sukkaqallumi tamarmik takusigit. Qimugussagaasimapput qimuttui tamarmimmi piumaqaat angukkusullutik. Aqqutaatalu ilaanni unammineq Ilusiqatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortaraara kisimiimmi nalunngilara isertungaatini. Tikilinnaqami aaku pissanganaq. Ikkusaqami taakku siullissat. Nersunngarniartigilli tamaviisa taakkummatae pissutsinik atajuartitsisut. Isertungaatini anikka tusaaviuk? Qimmilu sukatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortaraara kisimiimmi nalunngilara isertungaatini. Naak juullip inua Ilulissani najugaqartutut oqaatigineqartartoq. Juulli poorskip tungaanut ingerlasarpoq. Qallunaat taama oqaasinnaaqqammermata sulilu piffissaammat sammilaariartigu. Takornariat meeqqat allallu nalornisiguunnanngilaat juullip inua ilumut Ilulissani najugaqartoq. Kisianni Ilulissarmiut ilaat erniaraannik Kundel Petersen isumaqarpoq juullip inuata maani najugaqarnera ilumoorunneqanngitsoq. Manna eqqaaqqutilerlugu takuleriallarakku juullimaaq nakkaatitsivissua puussiarsuarnik ulikkaartoq aali ungasianik aqqusinermik qanillillugu takuleriallarakku nunami allamiut meerartaasa allagarpassui asuli eqqaavissuup puussiakorsuinut immiussat. Ila meerannguit nallinnat juullimaannimi upperisaqartik taama suusupagineqartigisut. Aamma Ilulissat takornariarfissuartut ingerlanneqassappat soormitaava juullimaap allakkerivia imaluunniit allaat taama soqutigineqanngitsigisoq. Aammami uani takusinnaavarput Nuumminngaanniit Nuummut juullimaamut allakkat. Ila taamanili juullimaaq Kalaallit Nunaanni najugaqassappat taavalu juullimaaq Ilulissarmiussappat soormitaava taama aallunneqanngitsigisoq. Erniaraanni isumaqarpoq Ilulissat takornariaqarfissuummat takornariaqarnermut juullimaaq Islandimiutulli pikkoritsigaluni iluaqutaasinnaagaluartoq. Meerarpassuugamik million taamannallit meeqqat taavalu qassit procentii juullimaamut allattarpat ila oqaatsit sorliit atussavagut kalaallisuut qallunaatut tuluttut imaluunniit spaniamiutut grækerisut franskisut kineseritut japanimiutut. Tassami takuinnarsinnaavarput Islandip qiviarutsigu qanoq suut tamakku takornariassanut ornigarneqartartut pikkoritsigalutik aalluttaraat soormi uagut juullimaaq maani najugaqassappat qaffassorlugu aallartillugu nukinnik atuiffigerusunngikkipput. Immiussinerput iluatsillugu naammattoorpagut atuarfik Mathias Stockimut atuartut 5. B-meersut Ilulissat ikinngutaanut feriarissiamut aprilip sisamaani aallassamaartut. Ilannguat Shakira Stephensen isikkalinnut ukiulik iluatsillugu aperaara nalunnginneraa juullip inua sumi najugaqarnersoq. Sumi? Det kan jeg ikke huske, men mine forældre har sagt, at de bor derovre her i Ilulissat. Og jeg kan ikke huske, hvornår min mor har sagt, at han er her, julemanden. Har du set ham her i byen? Ja. En gang. Hvornår? Sidste år. Så jeg har ikke set ham siden i sidste år. Hvor tror du, han er henne nu? Jeg tror, han er her i Ilulissat, et eller andet derovre, han bor. Tak skal du have. Eqqaamanngilara kisianni angajoqqaama oqaluttuunnikuugaannga Ilulissani ikani najugaqartoq. Aamma eqqaamasinnaanngilara anaanama qanga taamatut oqarnera kisianni maanigooq najugaqarpoq. Maanimi takunikuuiuk? Aap, ataasiarlunga takunikuuara. Ukiut marluk qaangiummata taamaattumik qangalili takuara. Ullummi sumiissoraajuk? Isumaqarpunga maani Ilulissani ikani najugaqartoq. Takkuummi meeqqat upperigaluarpaat maani Ilulissani juullip inua najugaqartoq. Sinerissami Qaqortumiit maanna aallartippoq. Tassani isiginnaarneqarsinnaapput inuusuttunnguit arnat marluk maani Sutisartut Højskoliani qaammatit marlunnik maannakkut ingerlareersumi ukiuunerani atuartut. Taakkua assigiinngitsunik misigisassarpassuanik misigisaqareerlutik oqaluttuartilaassavakka, takutitassiarlu taanna maanna aallartissinnaanngorpoq. Soorlu oqaatigineqareersoq niviarsiannguit marluk pulaartorissavakka. Taava takutitassiami aamma isiginnaarneqarsinnaavoq Laila Hansenimit ilitsersorneqarlutik QSIP 70-inngortorsiornissaanut isiginnaagassiamik suliaqartut. Isiginnaarluarisi. Misigisarpassuaqarpusi? Suu. Sumikitsigisa? Suup maakku assigiinngitsut? Isiginnaartitsivugut, qilaatersorpugut, unnussiuartitsivugut. Tamakku. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Inuttusiuariaallannarpa? Suu. Taama oqarsinnaavunga. Misilittagaqarfigereerpigit soorlu qilaatersornerit assigiinngitsut? Nipilersorneq misilittagaqarfigereerpara. Qilaatersornikuunngilanga. Misilittagaqarfiginngilara. Ilissi aamma qilaatersorpusi uaajeerlusilu katersortarfimmi isiginnaartitsinermi. Qanoq ippa? Pissanganarpoq siullermik. Aninialeqqaaratta uaajeerluta. Kisianni sivisoorsuarmik utaqqeqqaaratta utaqqikatannarpoq. Suna utaqqillugu? Live oqaluttuarnera sivisunermut. Taava anillunnissaq utaqqeriaqqaaratsigit. Immaqa halv time pigereernikuulluta utaqqi. Taava inuit qanoq ippat? Nilliappat? Nilliasajorput. Assut ilimagisannik nillianerupput. Nillianerupput. Tupallutik. Ja. Aamma qilaatersorpusi? Qilaatersoqataavit? Ja. Qanoq ippa? Assut pissangagami kukkulaarpunga kisianni ajunngilaq. Taamatut saqqummerneq sungiusimavit? Naa, taama misilippara. Pissarsiaqaatigivit? Suu, nuann. Tassa IPC-nni 70-inngortorsiormat isiginnaartitseqataavutit. Qanoq ippa? Ajunngilaq, nuannarivara. Isiginnaartitsigassat inuppassuit aggikaapput. Suu. Pissangavit? Yes. Imatorujussuaq pissanganngikkaluarlunga kisianni guitarilerama pissangaarmeqqaarama. Nipilersortut aallartilerput, aallartippat nipilersorluni isaasapput. Erinarsorniaritsi, erinarsussuusi. Okay. Eqqissivillusi imaariarpusukkussi, scenemi unilaariarlusi. Taava uteqqillusi, sukkavallaarnasi. Taava uungarussi, nammallusi, kigaatuaqqat, kigaatuugamik nammallusi saasuusi, naalliuppasiusalaarsi, artorsarlusi. Ja. Ila. Taava maannakkut tassa højskolerput, taassuma kingersussamaarpit, sumut qinnuteqarpit? Piareersarfik AFS-erniaraluarama taava unitsipajaaginnarpara. Sooruna? Nangaalersoq. Kisianni qinnuteqaaterput suli ingerlagaluarpoq. Højskolemi misigisassarpassuit aamma misigereerpassi qaammatit marluinnaat. Suna nuannernerpaatippit maannamut? Aas tamaasa nuanneq. Tamaasa ajorput. Aaqqissuussaanera taamatut højskolertitsinera nuannerpa? Kujataaniinera qanoq ippa? Nuannerpassuussaaq. Nuukkusukkaluarama kisianni nuuffissaqarnavianngimmat. Imaassinnaavoq siunissaq. Savaateqarfinniippisi aamma? Naa, aatsaat piaqqialerpat aatsaat savaatinneq. Okay, aamma misigisassarsi nuannerunartoq. Savaaralerallusi. Uuma illit qanoq iliussavit?